Yuav tau cev tes mus pab, yuav tau mus rub xyuas saib yog vim li cas. Ces thiaj los mus xyuas ces nqe ob yog nqe no tias peb Hmoob cov pa xyab pa ntawv quaj qw nrov mus nto ntuj lawm tiag. Ces huab tais ntuj thiaj li tso tus txuj no nqes rau ntiaj teb, yog Hmoob teej Hmoob tug, keeb chiv ntawm tus ntaiv nyiaj keeb puaj txwm nws tshwm sim li no los kuv muab tham li no rau nej sawv daws xwb. Dhau li ntawd kuv piav txog ntawm kuv tus kheej, cev khaub ncaws Hmoob kuv hnav tam sim no yog vim li cas kuv hnav tuaj rau nej sawv daws tau saib. Lub kaus mom kuv ntoo no yog peb tsev neeg Hmoob ntawv nyiaj keeb puaj txwm yog cov xaws kiag. Lub kaus mom no yog ib lub kaus mom kws qhia ntawv nyob rau grade 1 los yog kindergarten na. Cev khaub ncaws no yog ib ce khaub ncaws, yog ib tug kws qhia ntawv nyob rau hauv qeb qes. Qhov no kuv muab tham li no kuv thiaj li hnav thiab sau li no rau nej hais tias hnub no cev khaub ncaws Hmoob no tshwm sim los ntawm tus ntawv nyiaj keeb puaj txwm nrog ncig es tham thiab qhia li rau nej cov ib tsoom tau hnov thiab tau mloog tau paub. Vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab kuv cov lus no. Qhov twg tsis nkag siab, kuv qheb rooj lug tos nej sawv daws txoj lub txoj kev txawj txoj kev ntse, lub siab zoo lub siab dav, peb sawv daws tau zaum ua ke tawm tswv yim sib kho nrog Hmoob tus txuj. Nej sawv daws nyiam sib cog kawm mus, tsis nyiam tsis ua li cas, leej twg nyiam tuaj kawm, yog muaj caij muaj nyoog kuv yuav qhia kom nej txawj sau tau nyeem tau. Hais txog txoj kev ntse, leej tib neeg yeej ntse nruab thiab los lawm, Tswv Ntuj yeej muab lub hwj chim rau nws ntse lawm, nws yeej ntse lawm, tab sis yog txog kev txawj, leej twg yuav muaj kev kawm ces yuav muaj txoj kev txawj kev paub ntau tsav ntau yam. Es kuv muab tham thiab xaus li no, es seb koj ua kwv ne ho muaj lus dab tsi ho nug kuv ntxiv, kuv mam li qhia ntxiv. Txawj Nruas, koj piav txog qhov sau ntawv Hmoob no hu cas dhau no? Ntawv, peb lo lus Hmoob peb niaj hnub tias mus kawm ntawv no mas peb tsuas mus kawm daim ntawv xwb, qhov no peb yuam kev lo lus na, daim no yog daim ntawv tiag tiag xwb cov kwv tij. Peb hais tias ntawv no peb muab pauv hais tias lo lus tias kab swm mus kawm txuj, kab swm no na. Mas yog tias tom ntej no yog peb sawv daws mus muaj them nqa kab koom li no lawm ces peb yuav tau tias peb mus kawm kab swm los peb mus kawm txuj no xwb. Kawm ntawv ces yog daim ntawv dawb peb sau no xwb, ces peb mus kawm kab swm na. Qhov no qhia li rau nej. Ntxiv no kuv qhia no phau nej hais tias phau ntawv no yog Hmoob phau ntawv ib, tus niam txeej ntawv no yog tus Hmoob, tus ntawv nyiaj keeb puaj txwm no mas hais li no na. Tus kab swm nyiaj keeb puaj txwm no mas nws muaj ob tug niam ntawv ua ke, thaum tshwm sim kiag mas muaj ob tug. Ces thaum sau tau ib lo lus twg no ces yog muaj tsib tug ntawv nyob ua ke los yog tsib tug kab swm nyob ua ke ces peb thiaj txiav txim siab tias ntiaj teb no tus niam ntawv yog muaj ib tug xwb. Ces tus tswv thiab cov kev txwj laug neeg thiaj txiav txim siab pom zoo los mus siv tus niam ntawv kom yog ib tug xwb. Dhau li ntawd yog nej hais kom lo lus tas ces peb hais tias ntawv nyiaj keeb puaj txwm no na. Ho yog nej hais lo lus tias nyob nyob li Amelikas hais tias lus Nplog hais tias nyob xwb no ces nej hu tau tias tus ntawv txooj. Vim li cas peb hu tias tus ntawv txooj? Zoo li nej ib tsev neeg twg na, yeej muaj tus niam thiab tus txiv mas thiaj yog ib niam txiv, mas thiaj muaj lub tsev thiaj tias ib tsev neeg no, thaum muaj me tub nyuam lawm mas thiaj yog tias ib tsev neeg na. Ces tus ntawv no mas tshwm sim thiab kev kawm los mus nws hais li no hais tias ntawv nyiaj keeb puaj txwm los yog nej hu tias ntawv txooj no los yeej yog tib lo lus xwb, sawv daws paub ib yam. Ces ntawm no yog tus ntawv loj na, peb muaj tus ntawv loj ntawv me ib yam li Amelikas tus ntawv loj thiab tus ntawv me tib si. Tus no ntawm no sau tias ntawv Hmoob puaj txwm phau ib no na. Ntawv Hmoob puaj txwm phau ib, ces no yog tus niam ntawv loj, tus no tus ntiv ib os. Ces qhov no piv txwv tias yog lub xauv ntawm peb Hmoob ib txwv coj ib txwv siv yog lub xauv xwb. Qhia li rau nej hais tias tus ntawv Hmoob no ces zoo li no. Ho tej nram no nws cov duab no ces nws tsis muaj qhov mais dab tsi nyob hauv no vim peb sawv daws kuj nyiam txoj kev zoo ces lam muab tej nyuag ntaub ntawv tom tej zoo nkauj los coj los ua lub khauj khaum xwb, tiag tiag mas nws tsis yog li no na. Lub khauj khaum tiag tiag yog raws li cov duab nyob saum no xwb, qhov no yog ntawv luag peb yuav los ces yuav tau ntawv zoo no ces peb cia li muab ua no xwb, qhia rau nej sawv daws. Ces tus ntawv nyiaj keeb puaj txwm no, tam sim no kuv los yog peb pab pawg neeg yeej luam tau daim CD no, DVD no lawm na. Nyob rau hauv no qhia ua nreeb ua nriav hais tias tus niam ntawv no hais li cas, lo lus no hais li cas, qhia txog tus kab swm ntawv no meej meej nyob rau hauv no. Mas kuv muab tham li no qhia rau nej. Kuv yog ib tug neeg uas hais tias xav kho Hmoob, xav hlub Hmoob, tab sis zoo li peb cov mob mob siab txog Hmoob no ces hais rau nej sawv daws hais tias peb yeej ua neej txom nyem zog, ces peb xav tau los peb ua tsis tau yog sab nyiaj txiag. Kuv twb txiav txim siab nyob rau xyoo no yog hais tias kuv muaj nyiaj kuv muab cov ntawv no coj luam tseb rau peb haiv neeg Hmoob tau kawm thiab paub lawm los yog daim DVD no nej sawv daws tau paub thiab pom coj mus saib lawm. Tab sis vim kuv xav tau los ua tsis tau vim kuv txoj kev txom nyem txom nyem. Xws li kuv pab pawg neeg nyob rau ntuj qub qab los kuj yog ib co neeg txom nyem txom nyem thiab, ces thiaj ua tsis tau tshwm sim, thiaj li muab tham li no rau nej cov hluas tau paub thiab tau kawm. Daim no yog daim DVD. Dhau no kuv piav li no rau nej hais tias tus kab sw Nyiaj Keeb Puaj Txwm no no mas sau tau ua lub ua nriav li no lawm na. Phau no peb hais tias phau ib, nws muaj li no. Xws li tus tam sim no tuav tes txuj no nws yog Txooj Pov Hawj, Txooj Pov, Txooj Pov Hawj na. Ces kuv piav thiab tham li no nej sawv daws hais tias tus kab sw no yog tus niam ntawv lo lus tam sim no peb hais tias tus niam txeej ntawv no na. Es muab qhia rau nej sawv daws, kuv muab nyeem ib lwm rau nej sawv daws mloog. Tom qab ntawd tshuav lo twg khuam siab mam li hais. Mas tag nrho cov niam txeej ntawv no muaj 66 tus, qhia li no rau nej sawv daws. Muaj cov lus peb ib txwv tsis siv los ib txwv siv tab sis tsis muaj lo lus, lo lus tias siv no na. Thiab lo lus peb hais tias kub kub tus qaib qua, peb lo lus ua neeb hais tias, tus niam ntawv no muaj txhij muaj txhua nyob rau hauv. Peb lo lus Hmoob kwv tij Hmoob Ntsuab lo lus hais tias nrog, nrog los yog tej lo lus nyuaj nyuaj li ntawd peb Hmoob dab tsis tshua siv tab sis cov kwv tij Hmoob Lees ib txhia lawv siv lo lus tias nrog. Cov niam ntawv muaj nyob rau hauv tib si. Peb lo lus hais tias nyuj quaj, nyuj nqov, nyij nkaj, tsov sib tog, quaj nkig nkog no cov niam ntawv muaj tag nrho nyob rau hauv no na. Es kuv qhia tab sis cov ntawv no ces muab hais rau nej hais tias peb tsis tshua siv ces yeej kawm tsis tshua tau nyob rau lub siab lub ntsws thiab. Tab sis kuv muab piav no rau tias peb muaj txhij txhua hauv no. Tus ua ntej ntawm no na yog rab riam. Ces peb hais tias riam no ces kuv muab piav qhia me no rau nej sawv daws mloog ib ntawm no na. Peb sau tias riam na, rab no ces nej cov laus ib txwv paub tias o rab no yog riam. Ces tus niam ntawv no na, tus niam ntawv no ces peb hais tias yog peb qhia me nyuam yaus ces peb hais tias ro, tab sis thaum hais los peb tias riam, ro, riam no na, ntawm no mas hais tias ro, ces qhov no tias riam no na. Rab maum, rab riam zais plab no na, rab riam zais plab. Qhia li no ua ntej thawj tus niam ntawv no. Vim li cas tus kab sw ntawv, tus kab sw Nyiaj Keeb Puaj Txwm no thiaj hais tias muab rab riam coj los mus ua ntej los mus rau tus ntawm niam ntawv? Lo lus no ib lo lus tseem ceeb, kom nej muab xav hais tias rab riam, yog li peb ua ib yim neej, yog tsis muaj rab riam, peb yeej ua tsis tau noj tsis tau haus na. Mas yuav tsum muaj rab riam los mus ua nqaij ua mov, ua txhoov zaub hlais nqaij mas thiaj muaj rab riam. Ces peb muab pib tias rab riam yog nqe ib nyob rau ntawm Hmoob lub neej qhov tseem ceeb tshaj plaws. Ces muab piv li rau nej sawv daws. Dhau li ntawd thiaj li los mus rau rab txuas. Tus niam ntawv ntawm no hais tias txuas no na. Tus niam ntawv no yog txuas na. Qhov no yog ro, kuv muab nyeem ib lwm rau nej na. Ro, txo, yo, tso, nto, tho. Ces cov niam ntawv lub suab peb nyeem li no. Ho yog peb yuav qhia cov laus lawm no ces peb yeej hais tias riam, txuas, yias, tsu, ntaiv, thoob. Lo lus meej meej hais kom meej meej nkag siab ces hais li no na. Ces cov ntawv no tus kab sw niam txeej ntawv no muaj tag nrho 60 tus. Qhia li no rau nej sawv daws. Tom qab ntawd mam li piav ntxiv hais tias xav tau dab tsi ntxiv mam piav ntxiv, kuv tsuas qhia li rau tus ua ntej ntawm no rau nej. Mas cov ntawv no mas peb hais tias ntawv txooj no mas nyob hauv phau ib no ces yeej muaj meej meej li no rau nej sawv daws lawm. Cov no cov peb hais tias niam txeej ntawv na, qhia li no rau nej sawv daws. Ces ntxiv qhov no, cov no yog cov peb hais tias txiv ntawv. Cov no yog cov txiv ntawv, muaj tus niam ntawv, muaj tus txiv lawm ces tsuas muaj tus niam na. Tab sis Hmoob ib txwv yeej hais lo lus tias muaj niam thiaj muaj txiv, muaj txiv thiaj muaj niam, ces tus no peb hu lub npe tias niam txeej ntawv. Cov no yog cov txiv ntawv no na. Cov no cov txiv ntawv, ces lo lus no hais tau hais tias peb yog muab qhia raws me nyuam yaus kom sawv daws nkag siab mas piav li no peb nyeem li no na. Lub suab no peb hais tias txuab ntag no na. Txuab, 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 txuab no na. Qhov no mas muab qhia meej meej rau nej sawv daws. Kab tom no hais tias txaij txaij txaij, txaij txaij txaij, txaij txaij no na. Ces muab nyeem li no cov suab ces lawv li no xwb ces los tus no hais tias txoob, no tias txiab, no tias txob, tus no tias txeb, tus no tias txaub no na. Ces nws tshuav thiab os, tag nrho nws muaj 14 lub suab li na. Ces tus no yog txeeb, tus no yog txwb, tus no yog txawb na, tus no yog txawb, tus no yog txwb, tus no yog txab, tus no yog txob, tus no yog txib, tus no yog txuib. Tus txuib no sau tau txhua lo lus sawv cev los ntawm cov lus uas peb ib txwm hais tias tsis muaj na, ces tus no yog txuib no na. Ces cov txi ntawv nws muaj npaum li no, qhia nias rau sawv daws. Ces peb los mus muaj cov peb tias tus cim, tus cim na, cov no peb tias tus cim, tus cim txiv, thov txim na, qhov no nws tsis yog lawm. Cov no na, cov no peb hu tias tus cim. Muab qhia thiab hais meej kom nej cov uas hluas los yog nej cov paub tus Latin, peb kawm no kawm yooj yim tus Latin. Yog yuav hais kom sawv daws nkag siab kawm tau yooj yim peb tias tus cim no na, tus no peb yeej tias cim no thiab. Tab sis ntawm no peb qhia phau ntawv, cov ntawv ncaj keeb pob txwm peb qhia tias txi suab no na. Ces tus no yog txi keeb, tus no na hu ua txi keeb, tus no hu ua txi ko, tus no thiab tus no ces muaj ob lub suab no ces tawm ib yam na, ces muaj yim lub suab qhia no nej, tus kab sw nyiaj keeb puaj txwm no muaj yim lub suab. Tus no txi keeb, txi ko, txi kob, txi koj, qhov no yog txi dej no na. Qhov no nyeem raws li no kuv muab nyeem thiab saib no kom nkag siab rau qhov tias no kuv kuj los tsis tshua nco thiab ces tus no hais tias txi keeb, no txi ko, tus no txi mov, txi mov na, mov, txi mov, txi dej, txi av, txi taw, txi tshoom, txi tog no na. Ces yim lub suab no yog cov hais tias los mus txi kom hais lo lus meej meej, ib yam li tus Latin peb tias cim niam neeg mus tod ua kuv ntuj siab no na. Ces cov no yog cov ntawd ntag. Muaj lo lus no nyob rau tom qab txhua txhua tus ntawv los txhua txhua tus kab sw, ces thiaj hais tau ib lo lus meej meej. Zoo li hais tias Hmoob no ces yog tus no muab piv tias peb hais rau ntawv Latin tias hmo oo hmoo cim siab Hmoob no na. Tab sis lo lus no peb hais tau tias hmo txoob, ces peb tias Hmoob no na, ces muab tus cim no tias hmo txoob Hmoob no na, muab qhia li no meej meej rau nej sawv daws. Ces cov niam txeej ntawd thiab cov tis ntawd muaj ua ntu zus li no rau nej sawv daws. Ces ntxiv qhov no muab qhia rau nej tias cov no peb hu ua ntiv no na. Lub peb neeg ntiaj teb hu tias lub xum, tab sis los keeb kwm los ntawm Tswv Mis Nus tau los qhia ntiaj teb hais tias lub xum peb Hmoob hu ua lub cheeb, lub cheeb, ces mam li tus ntiv ib, ntiv ob, ntiv peb, cheeb ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj. Ces thaum tias 10 lauj no ces nej yeej paub tias 10 ces yeej yog tus ib thiab lub cheeb ua ntej ntawd ces thiaj hu tau 10 no. Ces qhov no muab tham meej thiab qhia rau nej cov niam cov txiv sawv daws. Kuv tham thiab qhia txog tus ntawv no ces kuv qhia me ntsis li no rau nej sawv daws xwb. Es koj ua kwv ne xav tias yuav nug dab tsi ntxiv, nyob hauv no muaj 66 tus niam txeej ntawv li kuv hais dhau los no 66 tus. Xws li rau tus nyob hauv qab no mas hais lo lus tag hais tias peb Hmoob yeej tshwm sim muaj lawm tab sis peb tsis tshua siv no peb cov lus mas peb hais tias yog ib co niam txeej ntawv yog cov lus tsiaj lus txhuv uas ntog sawv daws tsis tshua hais xwb. Ces muaj rau tus los yog cuaj tug no mas feem ntau peb tsis tshua siv na, hais meej meej. Ho txij li tus ntawm qhov tus hnyo hnyav mus txog ntua tus rau riam ntawm no ces Hmoob cov lus nyob tag nrho rau hauv es qhia rau nej sawv daws. Cov kwv tij Hmoob Ntsuab lo lus tias rho dho no yog tus no tus niam ntawv tias rhau, rhau peb tias rhau los yog nchuav los yog tus rho no, rho rhau no na. Qhia li no nej sawv daws xwb.